Ahee maxaka na mixeweta swi ka tindhawini ta ku hambanahambana ni mi amukela ka Conspicuous Talents TV, home of talent and analysis under the banner of Conspicuous Media. A hi tlangi na genge. So namuntlha ya bula hi yini na? Ya bula hi Vatsonga Entertainment. Hi kuma swi twa ku mirini ka music wa Xitsonga kumbe ka Vatsonga Entertainment ku lo wihi. So why ku mirini vhele? Cause vanhu va ku endla ku nga mili va koho and va tele and va na vuswikoti, mara ku mirini xivangelo ku nga va ku ri yini ka sweswo hinkwaswo? So hinkwenu hi aware ku na coronavirus, ku na lockdown. Coronavirus a ku nga ri problem wa sunguleni before ku introduce-wa lockdown. Se ku na lockdown, movement ya vanhu yi limited for wehe ku fikelela ndhawu to karhi lava permit and all those things hi ndlela leyi. Se coronavirus yi expose ti-gap leti existaka within Vatsonga Entertainment, cause loko hi languta hi na toho ti-artist to ringanela ku ti nga hi nyika music lowu nga endla ku hi tsaka hi ku hambanahambana ka hina leswi hi preferisaka swona, mara a va le ku hi nyikeni. Why na? Cause ku endla music wolowo nkarhi wun'wani swi teka mali for van'wana, cause van'wana vo ti chayela, vo kota ku yimbelela ntsena, and then for the produce and all these things and mastering, vanhu va lava ka hakeriwa hi ndlela yeleyo. Se swi komba ku na huma heteleni ku va humesini, va fanele va tlhela va vuyeriwa hi something. So vo tala va ri ka ti-CD, even though na to CD ta ku a ti ngo xavisa, because loko i languta hi na masayiti la nga kota ku uploada tinghoma ta munhu without their permission and then download wa koho just for free, and then ku na ti-digital stores laha va kota ku distribute music wa particular artist wu va ka ti-platform leti kotaka loko u tlangiwa koho kumbe u streamiwa koho ku va na something lexi artist yi xi kumaka emahetelelweni. And then ti-artist leti nga khoma kumbe leti nga tshega Vatsonga Entertainment, music wa vo wu koho ka ti-digital platforms, vo Benny Mayengani, Mr Post, Prince Rangani, vo Dr Joe Shirimani, Dr Thomas Chauke, vo Oscar Makamu, and then Sol Makamu. I'm not sure because a ndzi tshama ni kotlana na staff xa yehe ka vo Spotify, Google Play and all those things. So lavan'wani va koho, okay, for example Mr Post i ri album ya hiko, and then some of the songs wa ti tlanga a ri movheni, hi ti twela hina ku himpela ti koho, mara a nge le ku humeseni. Why a nga humesi? I ri ku na vanhu lava nga tsemisa ti-CD va nga luzekeriwa. Loko ku ri a ri na confidence ka hina hi consumaku music wa Xitsonga ku hi ta streama, hi ta sapota, mali yi nga ta endliwa ka ti-digital stores yi ta va enough ku khavhara ti-cost ya ti-CD and all those things, a nga ta chava. So hi blame ti-artist kumbe ha ti blame hina na support leyi hi nga ku yi nyikeni ka vo va yisa loko swi ka timhaka ta online yi enough ku va nga tiya himpela va yima ku yisa music wa vo online? Cause for wena ku kota ku distribute music wa wena via Africori, there are certain amounts leti fanele ti hakela, kumbe i fanele i distribute music wa wena via TuneCore, ku na mali yo karhi leyi fanele i yi humesa hi ndlela yeleyo. So hina tanihi Vatsonga hi endla enough ku va yisa lava tikuma va kha va nga lolohi ku faka music wa vo online ku hi kuma ku hi ta wu tlanga kona? Hi ku na swi twa ku blame yi nga fika yi va koho ka va yisa lava ku a le ku humeseni, va hi bisa hi xivundza yiniyini. So mhaka leyi nga ko yi nga ku hi le ku lolohweni ka ku ya online, kumbexani hi le ku chaveni ka ku sapota va yisa lava. Hi kota ku sapota ti-genre letin'wani ta music to ka ti nga ri kusuka ka Vatsonga Entertainment, mara ku fika ka vanhu va hina i nga ku support ya koho a hi enough, ingaku ya tsekatseka. So mina lexi nga xi vulaka ku n'wehe mi nga na ti-account, kumbexani mi nga hakela vo R60 ta ti hakeriwaka ka vo Spotify, Google Play, Apple Music, a hi streameni music wa vayisa lava ku va tikuma na va tikuma va kha va kuma matimba ya ku va nga lolohi ku uploada content ya voho online. Cause ku vula ntiyiso, swa lolohisa, a swi not like fana sweswi nga ku endla ka video ya ka YouTube. The only thing lexi ni xi lavaka i data ku uploada online ku mi kota ku vona, but lavani i ti-process to karhi leti tlhela ti followa, and then in ka process tetiya mali yi fanele yi huma lanana. So a hi swi tekeni ti-CD a ta ha ri ku xaviweni, cause CD ku nga xava mina, ivi then yi distributela vanhu vo ringana vo ma 60 via WhatsApp or xin'wana na xin'wana lexi nga ta ni kha ni xi tirhisa, artist yi hetelela yi nga ha vuyeriwanga. And then sweswo swi endla yini? Swi endla ku ha munhu a ri na nyiko, ivi then va tikuma va kha va loloha ku humesa music wa vona. So coronavirus ya hi expose tanihi hina vanhu lava hi nga ka Vatsonga Entertainment kumbe hi consumaka leswi humaka ka Vatsonga Entertainment. Ni nga vutisa xivutiso njhe, ku na Mafanato i xitori xa Xitsonga xi koho online ka Redvet TV. Subscription ya ka Redvet TV, I think it's R50. I va nga mi nga xi vona, mi yimele ku xava free mi ta kota ku vona, but ku endla such things swi lava mali. So ku endla xitori hi ndlela yeleyo, va tikuma tirhise mali yo hambanahambana ku tikuma va kha va tisa entertainment ka hina, mara ha yi consumer na ku va tikuma va kha va tiya ku ya mahlweni ku tisa swa hi ndlela yeleyo. Same applies ni ka ti-artist ta hina, hi le ku ti-support-eni na? Cause na swi twa sweswi ku ku miyerini, and then we are concerned ku miyerini because they were supposed to give us something. Ti-CD a ti le ku xavisiweni, hambi to va koho ti-CD a mi xavi. Okay, va ya online ma va sapota na ma nyika support leyi va mi twaku ingaku yi fanerini na? Leswi corona yi nga swi humesela handle ka Vatsonga entertainment i ku ti-artist ta hina ta chava ku ya online, hi ku ta swi tiva ku online support leyi va nyiketelaka yona a yi enelangi. So lexi nga koho lexi hi fanele hi xi endla i ku tiyisa ku music va yisa lama loko wu tikuma wu ri koho online, hi nga wu pirate, hi xava tinsimu to tala. Hi nkarhi wo tala ti teka vo ma R6 to R10, xi ya hi artist ya kona. Hi loko hi la ta xava kunene ka vo Google Music, Google Play Music, mara loko i ri hala ka vo Spotify, i hakela R6 hi n'hweti, even then i kota ku download album offline, i kota ku yi tlanga i kha i nga ha hakeli mali kumbe i nga ha xavi risimu rin'we rin'we. Download album hinkwayo, cause loko ze va yi ri available, wa swi kota ku yi xava hamba i yi tlanga kunene. And then by that way, a ku na munhu loyi a nga ta ku ni sendela, cause loko risimu ri ri laha a ri sendiwi. Loko a ri lava, i ta boheka ku endla yini? A endla subscription ya le ka Spotify na a hamba a yingisela kona. And the more you play, the more artist leya yi vuyeriwa hi ndlela yeleyo. So as Vatsonga, a hi tiyiseni presence ya hina online, hi support artist, va endla leswo kotaka swoho ntirho wa hina, hi va seketela hi le ndzhaku hi ndlela yeliyani. So a ni tivi kumbexana ku na swin'wana ni nga swi siya, ni twa ku a ni fanele ni swi hoxini la ka video leyi. And then loko mi nga subscribe, kombela mi subscribe loko mi twa ngo swi fanerile. Loko ni mi subscribe-ini, inkomu, na khensa swinene. A hi hlanganeni ka video leyi landzelaka. Bye bye. Kaya nobe ikudela kari, ikudela kari jone awujikika ikuhlakata kujone. Loko ni tikuma sweswi ni ri kaya, ni nga tsaka njhani? Phela se yi khale ni fambile kaya, swi ni vava njhani? Phela se yi khale ni kurile kwalaho, swi va khoma njhani? Ku ka mi ni siya vatswari.